Lamari mena ani ang na puru kebota kabdi Lamari mena Matu. Tamu ama. Kumni menai mung Asun riba biya masun. Kon ang beri cero belum saja. Ang napuru kebuta kabdi lamari mina ani Sini at kaisa pung 10টা 10:30 rogo khobor manka sini bubagra bosangni nokorokta korta sini durba korta borom ganang durba korta bo at kaisa o sangjarno yakari thangmani जों खबर मानो sini tabuk bubagra tongnaini bini yong klayo sampoko bono जों langma tokha ni khanawo जों belai no TWF rok bubagrani bosangno borom rimani bagino जों tini paithakni nairungmung nairuglainai hini at kaisa जों jara oro Agartala sohor tongnai rok जों sahor laio je phai mansak जों phailaiga जों bono paithakni nairuglaika borok korta bongso rok belaikhano जों borokno borom riwo tini ragu bongsoni borok bo haino kaisa ogradikar borok bo haino je buri rokni bongso nokai korta halayo gai burini busanokai jemon tini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni bahano jukni busala hangka tini Jishnu korta lai thangnayo deputy CM ex deputy CM oba haino mobo khorokta korta tini borom ganang durba korta bo sungjarno yakar kelangka sungkhanawo bo belaikhano borok bai tongna kwrung maya ganang jotono tuidului tongnai khaka hangni khanawo aboni bagui जों bono tin paithakni nairukmungno जों nairuglayan hwnai sailaiman